Nyoe HP nyoe, mak. Nyoe HP nyoe. Nyoe HP nyoe dumpot na i dalam. Dumpot na. Nyoe peureulèe lôn bri pandangan dilèe bak mi, supaya na tateupeue persiapan diri geutanyoe. Nyoe dumpot na lam HP nyoe. Di ayah jih geusok luweue, geusok bajèe, geupeunyan ija krôk. Pakèk luweue ngon lhèe lapéh. Bèk deuh hareuta nyan bak aneuk teuh. Rumoh na aneuk dara teuh HP nyoe ipakèk. Teuma meunyoe HP nyoe ipakèk lé aneuk dara teuh, walaupun tasok luweue teumakam ngon lhèe lapéh, peue hana tayah jih HP nyoe cit peugah. Kon na tayah jih atra gob, atra gob saban na tayah jih. Peue atra gob meucabeueng lagèe gob beutôi, tayah jih lagèe bendera pula HP. Kemudian mi lôn peugah bak droe dalam kama tapeumaté lampu taéh ngon ma jih. Iji blah deh, tanyoe blah noe, iji meuklèh kama éh, nyoe HP nyoe bak jaroe, aneuk dara. Peue nyang tapeugah ngon ma jih, teupeue na lam HP nyoe, kon na drama jih atra ureueng laén. Maka nyoe moral jipeuhanco mandum keu seluruh pelosok. Nyang keujeuet uroe nyoe di Indonesia, di Indonesia nyoe peureulèe lôn peugah. Kekerasan seks, kekerasan seks terjadi di Indonesia uroe nyoe. Nomor 2 setelah pesantren, astagfirullah. Nomor 2 setelah fakultas terjadi di pesantren. Jadi kekerasan seks uroe nyoe nomor 2 setelah fakultas terjadi di pesantren. Teuma meunyoe lam pesantren ka terjadi moralitas ka abéh lom, ho tamè nyang neupeugah, peugah. Nyoe hati-hati saudara. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, nyoe bandum perbuatan Yahudi untuk menghancurkan moral generasi Islam. Makanya untuk membenarkan Quran, nyang keujeuet Quran nyoe geupeutreun lé Allah untuk sebagai pedoman hidup geutanyoe. Nyoe ka leubeh awai Allah peugah, kon uroe nyoe geupeugah lé Allah nyoe. Ka leubeh awai Allah peugah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Awai ka geupeugah lé Allah, Yahudi gohlom seunang sigohlom teubiet lam agama tanyoe, ka meunan agama jih. Maka uroe nyoe perbuatan nyang jipeubuet mulai dari Palestina, dari Arab Saudi sampai keunoe, nyoe bandum perbuatan Yahudi untuk membenarkan Al-Quran. Meunyoe meunan mi dan sekalian, watèe ka teujadi geutanyoe ka abéh rusak moral generasi, hana pat mumat lé nyoe sabe keuneuk ka meupaké, pembunuhan rasa sagoe teujadi, peue tanyoe harôh tapeugah uroe nyoe? Teuapoh Yahudi? Meunyoe tapoh Yahudi salah, sengaja Allah geupeulahé Yahudi meukeureulah agama. Man pakiban cit. Meunyoe ummi na rasa tanggong jaweueb deungon Allah dan deungon droeneuh pribadi, watèe ka neuteupeue lagèe nyoe Yahudi sedang menghancurkan moral generasi, geutanyoe mi na ayat laén geupeutreun lé Tuhan. Lagèe contoh, neubeudôh neuwoe u rumoh ujeuen ka jitôb. Ya Allah, neubi kupirang ujeuen, bèk neumeudoa kupirang, sabab ureueng laén peureulèe ujeuen. Geubri ujeuen lé Allah Taala. Jadi, untuk siram tuboh Tuhan, geutanyoe bèk tameulakèe kupirang, sabab ureueng laén peureulèe. Meunyoe droeneuh neuwoe ka itôb ujeuen, woe aju lam ujeuen. Tapi bèk ulôn kiban cara pakèk mantel. Pakèk mantel ujeuen bah itôb. Nyoe uroe nyoe Tuhan menyatakan lam Quran Yahudi ka ipeureuloh agama, meunyoe hana ipeureuloh Yahudi baca Quran, sengaja Allah geupeulahé Yahudi ipeureuloh agama. Kalau nyoe geuboh beurok, até Tuhan, peue até Tuhan? Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan. Meunyoe meunan Yahudi nyoe memang untuk menghancurkan Islam, na sesuai dengan ayat peue nyang geupeugah lé Allah. Mai tengok kejadian pakiban ma, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, selamatkan diri kah, aneuk kah, keluarga kah daripada perbuatan Yahudi. Nyoe nyang dituntut. Man gohlom siap geutanyoe bèk salah. Nyang lé peugah gob hana beutôi, droe pih beutôi. Maka mi lôn peusan bak droeneuh nyoe saboh contoh pandangan. Saboh treuk, negara saboh treuk. Sabab jinoe neupreh trok ata nyoe Indonesia, meunyoe hana patéh, neukoh keunoe lôn jinoe. Meunyoe kon. Lôn hana teuntèe peukarab maté. Jinoe seluruh umat Islam di donya nyang sedikit bandum iko. Contoh Myanmar. Nyan Myanmar, awak Rohingya nyan tumpah darah nyang droe Myanmar. Tapi tanyong lé awak Myanmar, awak agama Buddha, kalian mau mati di darat atau mati di laut? Awak Rohingya mati di laut. Ini sampan berangkat. Maka Rohingya mati lam laut, ojok umpan ambil. Meunyoe nyang maté jarak lam rumoh itu lagèe itu tipuh lam beurang balé, nyan buet awak Buddha. Karena Islam sedikit, Buddha leubeh le, jipoh ureueng Islam. Kemudian di lôn peugah bandum di Uyghur Cina. Nyan di Cina 15 juta ureueng Islam. 1800 boh meuseujid digumehanguskan di Cina. 1,8 juta pemuda-pemudi Islam Cina dicuci otak di Cina lé komunis. Ureueng Islam jipoh, ya subhanallah, tidak bisa berkontek. Di Cina 15 juta. Yang lain tinggal sekian seribu bahasa. Di India 1,8 miliar ureueng di India, 270 juta ureueng Islam, satu dengan ureueng Indonesia. Gara-gara aneuk dara bertahan dengan jilbab, dikoh kaku, dipluek kulét ulèe, diteuk meuseujid, dipoh ureueng Islam lé Buddha, laén tinggal diam seribu bahasa. Kaum muslimin, nyang peureulèe lôn peugah mak teupeu, di mana umat Islam nyang sedikit, nyan di sinan nyang jipoh Islam habis-habisan. Nyoe Indonesia 85% Islam. Tapi udép teujeubiet kon awak laén, awak Islam. Kaum muslimin, padahai Kristen hanya sedikit, tapi Islam lebih banyak. Tapi merdeka udép leubeh merdeka awaknyan. Tanyoe diadu domba satu sama lain, sesama Islam itu pagi. Meunyoe meunan ni, nyang pertama moralitas umat di Amerika untuk dipeuhanco moralitas Islam, nyang kedua ekonomi lam jaroe Cina. Nyoe Indonesia sembilan naga, muphom sembilan naga? Sikureueng naga, sikureueng boh Cina terkaya di Indonesia, di belakang Indonesia untuk menghancurkan ekonomi. Nyang keujeuet uroe nyoe neukalon keudroe seluruh Indonesia ekonomi utang luar biasa. Nyan baru hana berpikir manusia akan lagèe buet mabök sungit ngon ié ceuko, kemudian tinggai di patok-patok sagai lawan nyan. Nyang keujeuet bangkét lom PKI dua orang. Nyoe kaum muslimin berbahagia, sabab pakon manusia ini serakah dengan harta. Nyang neukalon keseluruhan, nyang meunan kiban muphom. Di ateueh batèe, di batèe, di teungoh-teungoh asam, geutanyoe di teungoh-teungoh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asal surga. Maka jinoe ekonomi na rasa keudroe. Nyoe hana peugah keudroe. Uroe jih nyoe lagèe nyoe ekonomi ureueng Aceh. Di Aceh nyang pada lagu uroe Minggu hana tepak tajak péng geutarong meuakhé péng. Uroe nyoe ureueng Aceh termiskin nomor satu. Nyoe kan di Aceh, Indonesia nyoe. Peugah Aceh tu. Indonesia, Aceh nomor satu termiskin di Sumatera uroe nyoe. Cit merasakan ekonomi. Nyang 200 si maté juga nyoe. Hana pun ada ekonomi lam jaroe jih. Sawit di Indonesia terbesar di dunia, tapi sawit mahai. Minyeuk, breueh, mak, segala. Ni harga ekonomi sembilan naga terbesar. Kaum muslimin berbahagia, itu berarti politik lam di Cina uroe nyoe. Nyang hari kan perindo. Nyang dia akan jadi presiden sini. Di Kalimantan Barat, polisi Cina, tentara Cina, bupati Cina, wali kota Cina. Aneuk buah Ibu Kota Cina minta Cina. Udah peugah. Jadi kaum muslimin peugah dia kurang kapu. Nyang keujeuet Aceh hati-hati ni. Maka dia dipersiapkan dilakukan tentang perang. Akidah tapeudalam, bèk rusak dengan ekonomi. Kaum muslimin yang berbahagia, nyoe hana itu bodoh ni, Bang. Nyoe tanggung jawab. Nyang keujeuet mak dan sekalian asal surga, nyang perlu peugah balon, untuk na sadar mantong, nyang jinoe mempersiapkan mana ayo ni kok rekun dua orang tu. Anda pun yang pikirkan. Jadi hadirin yang ulôn tuan muliakan, meunyoe meunan mak, nyang jinoe kalon ekonomi Aceh, maka hana berlebihan mak kon gasa. Peugah ilôn ekonomi ureueng Aceh nyoe kadang-kadang rupiah boh. Tajeuet urot, hai jeuet deun, tajeuet deun, hai jeuet urot. Banyak meunan rupiah boh. Oh na barang di Aceh hana meuhaba. Oh na barang mahai. Watèe lôn meujak udang di Aceh, hana baca, mampu muka, murah mané, bukan nama. Baru tak mana capi yang baik ini, 2600 kilo, bu capi lagi dua. Hana tahu apa, 2600 kau capi, capi 2600. Hana meuhaba. Nyang keujeuet mi dan sekalian, kalau droe macam keumukok. Nyoe gampông droe, nanti keumukok. Letak lôn di tu, baju kuring, baju ubah keumukok. Aneuk muda jak Banten, bloe dah, bloe dompet, bloe tokieng, bloe selop, baju ubah produk. Nah, beudôh ureueng inong jak, nyang janda jak Banten, bloe daseue, tapi aja bah, bloe lagi, baju ubah produk balik. Lagut kuih baru nyang itu pindah jah, itu kilo kata, ureueng keumukok, dia Allah, kuih nyang balik, lagut kuih balik. Meuhambô kuéh lakèe keumeukoh meulé jipeujaja trok mantong. Nyoe jinoe lakèe keumeukoh kupi hana boleh, kuéh hana boleh, awak Jepang keumeukoh. Ureueng gampông di taman gampông dak ureueng agam lagèe maté peurumoh. Duek-duek nyang bak boh keunaba. Sadeuk ka ben keuratan di Aceh. Na sadan na keuratan. Nyang lembaga tu ka. Na preh maté jeuet, na blang habéh di Aceh. Tiep thôn blang Aceh mak habéh 100 ribèe hektar. Coba perhatikan sepanjang jalan, rumoh lam blang, meuseujid lam blang, kantô lam blang, terminal lam blang, pesantren lam blang. Di Jawa gulong nyan dak nyan meundai juga blang, di Kalimantan dak usah meundai jauh juga blang. Tanyoe hana lé blang di Aceh, hana peugah haba. Jadi kat sibèe bakong 200 blang nyan lé. Di mana tu? Pertanyaan Pak Jokowi, padum ploh boh jadi peugah di Jawa. Mampu tak ada? Iya, kau pio-pio boh orang ni. Bèk beungèh nyang tapeugah. Sabab sifeuet ureueng meunyoe hana sadar keu dalam susah. Ibeudôh ureueng di amé, ibeudôh aneuk muda, imeunyoe inong bak binéh pasi, inong peulaku inong gob, brother, surah, peugah nyan. Nyan igoe awak inong, igoe awak inong, ibeudôh jeuet seutôt nyoe. Kalau mungkin, kalau droe mungkin, so bau dan. Oh, dia. Keu lôn ureueng ka rapah, hebat pandang ubah. Kenapa surah droe? Dah bukan droe, so bau dan. Nyan bangai ureueng nyan. Nyan ureueng carông ka meunan, dan peulaku inong gob tolong buka nyan. Diplueng inong, ijak bak inong, terima kasih, Teungku, untông na droe, na ka desya. Sibuk droe keuneuk upah, pan turai, plueng biji. Hana desya, terima kasih, Teungku. Nyan cara boleh. Nyoe tapeugah nyang ka ureueng beungèh ka droe. Peue tapeugah Aceh, di gunong di Jakarta. Nyang hana gunong Aceh, Jakarta, taboh minyeuk, ureueng nyang bri pakai perasaan ni. Udah. Di Medan bukan tema nyang na pakai kata nyan. Peugah ada ureueng hebat dalam pakai Aceh. Nyang hana nyan, hana upah ni, hana masalah. Nyang listrik peugah, Prabaya. Nyang seupôt listrik nyan. Listrik pada hukum droe sebelum tapakai, sebelum bayi, pakai ilèe dudoe bayi. Nyang jinoe kan pakai ilèe, bayi ilèe baru pakai dudoe. Hanya kaum muslimin baru kan 25 ribèe, dibeli tapakai 2 ampere. Nyang jinoe 2 ampere tapasang, 150 ribèe dibeli. Ya, tapi tidak, tapi. Nyan mandum boh, ata ureueng kaya kerja sama ngon pemerintah. Man tapeugah pejabat Aceh lé ubé-ubé boh salah ni pula. Na memihak kepada rakyat, sipeugah. Tapi si penuh di Jakarta, nyang ke Jakarta, nyang itu ke Jakarta. Masa merdeka Indonesia raja itu menurut Aceh di Soekarno. Ureueng peutang péng keu negara, Markam Jaya, ureueng Pantai Labu. Gobnyan peutang negara ureueng nyan, ban-ban merdeka, hana péng lam Indonesia paléng. Awaknyan bloe kapai u Aceh dua boh. Meuh 25 kilo ipabah pucôk guru Munas. Tapi peue nyang ibalah kepada ureueng Aceh? Megawati, wahai kasih toh, ini nyang bak lapangan Merdeka Medan, di pidato, lôn keuh meunan lôn saja keuh bak lapangan Merdeka. Ada pentas, bak pentas, di pidato. Kalau Cunya besok terpilih menjadi Presiden Republik Indonesia, saya tetap tidak akan tumpah demi sebelum makan. Itu di pidato. Menang je ke presiden, langsung darurat militer dikirim ke Nongko Aceh. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh meunyoe kon lingkungan kon Jakarta. Iték watèe idang lôn iték akhé bulan. Teupeu. Nyang iték 12 bulan idang cu. Nyang iték 12 bulan idang cu. Ureueng lima cicém lôn peugah madah pindah. Ha, teupeu. Meunyoe geupék 12 hantu, meunyoe geupék 13. Meunyoe ka meunan bak Jakarta, misalnya. Man boh salah nyan, tanyoe salah, pakai pun kana bangai. Kana bangai kiban pun. Tamong lam warong boh kupi susu saboh, boh kupi susu. Susu ilèe boh. Nyan kupi jok teuka-teuka ipeuduk. Hana tagawa, hanjeuet tagawa kupi nyan, kupi tok tajép. Oh, tajép kupi tok, bukan lam warong, hana boh susu, kupi bangai hanjeuet tagawa. Sebelah. Nyang keujeuet mi dia ka jeuet berpikir leubeh jernih. Ka bèk lé bèk bebas bermasalah. Sebab sayang. Jadi kaum umat dan sekalian masuk surga, nyoe ekonomi dimat lé Cina, moral dimat di Amerika. Geutanyoe umpang api. Jadi malam nyoe, ka lôn bi bayangan nyoe bak droeneuh. Maka keumbali mi lôn peugah bak droeneuh, ureueng Aceh peugöt keusatuan. Beugöt. Bèk mupake-pake, mupake ureueng Aceh nanti ilmu. Dan Dan peumahaman nyoe han trok, maka inan bagi ureueng bak ileumèe. Takheun gob sesat, takheun gob kafé salah. Man kafara mukmin, fahuwa kafir. Barangkasoe takheun kafé ureueng mukmin leubeh kafé droe. Jadi nyoe akibat pemahaman berbeda tapaké sesama-sama Islam di Aceh. Aceh nyoe peureulèe keusatuan ureueng nyoe. Mudah-mudahan meunyoe beusatu ureueng Aceh, alhamdulillah. Ulama beumeusaboh ilèe bèk tapaké. Kaum dan sekalian, asai suka lôn peugah bacut. Nyan dasar ilèe. Itu nak paham Nabi Muhammad ni. Tapi gara-gara paham, hana paham, nyan paké. Lhèe uroe puasa, ureueng gampông lôn, lubang sabe ata Isya, sabe keu nyan bang. Lam puasa. Makin ramé ureueng inong jak meuteraweh, makin panyang caé di lubang. Ban-ban taraweh, ramé ureueng inong jak meuteraweh. Jadi, ban malam keupeuet, ureueng jak trok meulasan, peugah nyoe malam nyoe lôn neubang, bèk neumeucaé. Neumeuseulaweuet mantong keu Nabi. Daripada neumeucaé, meunyoe hana neumeuseulaweuet, neuduek mantong meulasan, peue neumeucaé lôn neubang. Keumudian, imum ubé raya tu. Beudôh tu. Pane caé? Nyan ka ileumèe nyan, nyan peugah-peugah caé. Lôn peugah ilôn caé, lôn peugah ileumèe, nyan inoe ka dawa lôn imum bak salah paham. Peumahaman ateueh imum. Peue geukheun lôn peugah caé. Asai lôn seumayang, asai lôn bang, tapi geukheun seutia gata Nabi Muhammad. Geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geuminta. Lôn peugah ilôn nyan caé, teupeu imum lôn peugah ileumèe. Dan droe-droe na keuh nyang lôn peugah kadang-kadang. Meunyoe lagèe nyan ileumèe, uroe akhirat geupeusapat ulôn lam blang padang mahsyar di malaikat. Geuhisab geupeuriksa, hasé peuriksa malaikat kheun Tuhan, nyoe ka tiep lam nuraka. Geumat geupeunoh lé malaikat, geuweuek lam nuraka. Karena Nabi seutia geuarôm, geujok dan Nabi seutia that geutanyoe, beudôh Nabi geuarôm. Ka lheueh geutiek keudeh geuarôm Nabi, boh nyoe lagèe nyang keureuja Nabi, keu malaikat nyang peugah ilôn, ka geupakèk Nabi mantong uroe akhirat. Nyoe ureueng gampông nyoe geuhôi, Muhammad keunoe ilèe tuan. Putra, nyoe awak gampông Teupin Gajah, pulang nuraka, pulang surga, sebelah ulèe dah. Ada lihat tiep keudeh nyoe, ya, tu Nabi nyoe dulu. Kalau kau mupakat Nabi, bèk dua kali kerja. Teuma kalau lagèe nyan, teungku, macam mana? Nyan ni dah inan dawa ureueng. Kalau lagèe nyan, teungku, lagèe nyan, tapi kau nyan. Lagèe nyan, tapi kau nyan. Lagèe nyan, tapi kau nyan. Kiban cit. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Itu lahé jahiliyah lahé Nabi. Geujok ureueng saboh-saboh geutiek lam syeuruga, nyang ka syeuruga Islam, Islam selamat sejahtera. Ureueng maté lam Islam bandum wajéb tamong syeuruga. Nyoe ureueng Teupin Gajah maté malam nyoe. Mandum syeuruga meureumpok maté lam Islam. Jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geuminta, apui tutong geudeh malu. Iroh ngon batèe, irudah ngon geuneungeue, diancam dipoh maté, dituai ngon teunanggu, jipoh patah igoe. Hana geupeurunoe nyan lé Nabi, nyang penting geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Meunyoe lagèe peumahaman droeneuh bunoe, seutia gata Nabi Muhammad, dia cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geuminta, meunyoe lagèe buet Nabi, droeneuh nyan ka jeuet meulakau bau, hana peue gacok Nabi, teuma peue dia na nyan. Nyan meunan nyan. Nyan keuh jeuet nyoe bermasalah sabe-sabe ureueng. Bak peumahaman han trok, dawa peugah leugoe kafé. Nyoe mi, nyang jeuet mak dan sekalian, jadi Muhammad peugah tateupeue lé geutanyoe. Muhammad nyoe mak uswatun hasanah, suri teuladan. Maka geupiléh lé Allah ayah gobnyan Abdullah. Keupeue geucok Abdullah ya? Bukan geucok Abu Lahab. Abu Lahab ya, orang sini, Abu Abdul Muttalib, Abu Abdullah, aneuk Abdul Muttalib, banyak ayah Nabi itu pun Abdullah. Maka geucok Hamzah, bukan teuga. Dia si Hamzah, Sayyidina Hamzah, ayah Nabi. 10 boh aneuk Abdul Muttalib, bagi 10 maka. Pakon geucok laén, pakon beumusi Abdullah. Nyoe masa teuma uswatun hasanah keu geutanyoe mi, kon keu Nabi nyan, bèk salah. Nyang na bak Nabi kon keu Nabi. Meunyoe keu Nabi, nyang na bak Nabi, berarti bateue Quran nyang neubaca lé droeneuh. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ini bèk salah. Nyang ini mak dan sekalian, Abdullah geupiléh lé Allah ayah Nabi. Amanah ma Nabi. Pakon geupiléh Fatimah Syarifah mantong, pakon harôh amanah. Nyan lôn peugah keu Nabi, tapi geutanyoe neucok keudroe nyang sudah-sudah lah. Nyan, jadi bèk na pike nyang keu ukeue neucok. Sabab watèe maté droe geuhôi lé ureueng talqin manyèt. Keunan geujak teungku imum bak kubu ka maté droe. Meunyoe lôn geuhôi ka geuhôi lé mak, nan lôn na geuhôi Teungku Kasem, hai Teungku Kasem bin Sulaiman. Hana geuhôi meunan teungku imum bak kuburan. Dan droe tapi hana geuhôi hai Fatimah binti Dullah, hana. Nyang ureueng agam geuhôi teungku imum, "Ya Abdallah," geuhôi. Bak talqin manyèt. Ureueng inong ka geuhôi, hana geuhôi dan poh lima ni. "Ya Amatullah," geuhôi. Amatullah. Abdullah. Pakon? Abdullah yah Nabi. Amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Pakon geukheun ureueng inong amanah terpercaya? Nyang geupeurcaya lé Allah nyang keudroe. Watèe lahé aneuk lam tuboh droeneuh, bak droeneuh geujok, geupeutimang, nyang peutimang amanah. Nyang maka tuboh droeneuh amanah, geupeutimang amanah Allah. Maka hana geujok aneuk bak ureueng agam, meunyoe geujok aneuk bak ureueng agam, hai udép-udép meusaboh mak. Hana pajan kalon ureueng agam, ureueng inong meunyoe diklik aneuk, manyang-manyang diklik. Tapi ureueng agam meunyoe diklik aneuk, bak gata laén geude mantong. Udah, ada pun nak gemah, kata. Hana galak ureueng agam keu aneuk, hana peuduli. Hana sayang. Peugah lôn hana saban ku. Nyang milong sayang keu aneuk ban hana. Ada nyang meurantau nyang widi, lhèe buleuen trok udép, ban teuingat keu ureueng aneuk dua ju. Keu ureueng aneuk teuingat. Keu widi teuingat keu ureueng aneuk dua ju, ban aneuk teuingat. Keu ureueng aneuk teuingat. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, hana udép aneuk, hana maté aneuk. Aneuk maté droe, maté ureueng inong tinggai ureueng agam aneuk lhèe boh. Iteumé meuglam beu aneuk nyan. Aneuk limong ploh bagian. Biasa bahasa teupeu, soleh droe ngon galak ureueng laén ngon dia. Nyang meunyoe bak tujoh droe ni seukli, seukli bak tujoh droe, tapi seukli kon ureueng laén nyang meunoe beudoa aneuk jaroe. Geuduek lam beulatah, kalon ureueng inong, ka cinta rumoh si rumoh, ka kalon mantan cinta mantan jiwa. Padahai kon nyan, aneuk jaroe rak nang ibu dia dan mantan. Geuduek tang sampu nyang jeuet sama Allah ka tujoh. Nyang kira, maka ureueng agam hana dewek, hana promo. Kami tak lain dong, ka berapa puluh awak yang mati. Tapi meunyoe ureueng inong coba, hana meukawen kadang sampai tuha. Kan beda keuseutiaan. Maka bijéh ureueng agam lagèe nyan mi, nyang keujeuet nyoe bèk teulampau lidah ureueng agam beucarông-carông. Droeneuh ureueng agam beucarông, beunong peugah beucarông, mana kadang tak, ureueng agam susah, ureueng agam kan keudeuh ureueng. Keudeuh jih taéh bantai, tapeudong bantai, hana tangkurak ngon tangkurak, tangkurak ngon bantai, keudeuh ngon keudeuh. Tapi ureueng inong beuleumah, meuhadapan ngon ureueng agam, talo ureueng agam, lagèe bantai, gapeueh dalam, tapeudong bak ulèe deungon laju, bak gapeueh leumah. Nyang mana cara hadapan ureueng inong? Ngon teuka ureueng agam teungoh-teungoh malam di keudè, bèk teumeurapèe, nyang meurapèe tampan. Tampan, tampan, kan klik-klik, lu bak. Nah, tapi pakai banci, dia belum kena balik nanti. Dia belum, sebab mana ureueng agam nyoe rata-rata awai keudè poh 3 malam. Poh 4 teungoh, poh 3 malam. Nyang keu inong pun kalau oh, barokon dia uroe, inong malam barokon. Barokon dia ulang umur uroe, inong malam. Koh padé barokon uroe, inong malam. Peugöt honda barokon uroe, inong malam. Jadi buet-buet uroe keureuja malam. Buet malam uroe poh 3 malam, buet keudè rumoh, dari keudè poh 4 teungoh. Inong ka deungon apa kamoe bèk. Lé uroe. Nyang deungon leupah ngon meja pula baru bekerja malam. Nah, ini buet malam, buet uroe, buet uroe, buet malam. Tak bertukar-tukar kerja. Anu kalau orang yang beragam poh 3 malam, buet. Ada dua rumah orang tu, geyok-geyok dah, bro. Apa dah ni? Anak gede, lu macam ni, minyak putih-putih, banyak-banyak, kelam, sakit perut, orang yang berembo. Ah, banyak putih, minyak, sakit perut, dah, baru senang, tanya, selayu dong, kan, borong, apa dah, timbul dong, dah satu, ya. Lu ni, dah ibadah, makan kau. Nyang ureueng agam, nyang keuh situ ureueng agam, meunyoe mangat, leulet, meunyoe gèt, leuet hawa. Nyan ureueng agam. Han padé na ureueng teuntèe nyang kon. Cit teuntèe nyang kon, nyang mita tabeueng di buboh di lam biléng, meudoa di luwa. Bugoe beulakon, ya, sarapan ya. Ban geurah mangka nyang di babu sarapan mangkulok, tedok bu, langsung ôk meukaleueng bak pingan bu. Nyan pingan geubroe droe nyang tambah. Meurasa ka ampun, oh, pingan. Nyang bukan mau boleh mau ilabah nama gitu. Anak ni kau boleh kau. Nyan sifeuet ureueng agam. Nyang keujeuet ngon ilmu peusapat ureueng agam. Hadapi baru baru. Kembali mak bukan peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan ureueng inong, kembali ureueng inong untuk peutimang aneuk, maka geukheun amanah. Hamba Allah, Abdullah, hamba Allah, ya Muhammad, amanah terpercaya ma Muhammad. Abdullah, hamba Allah, ya Muhammad, amanah terpercaya ma Muhammad. Abdullah, hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah, hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyan maka geupeugah yah keu Abdullah, ma keu Aminah. Keu geutanyoe. Geutanyoe toh teuma? Toh keu geutanyoe. Geutanyoe droe mandum. Bila geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, bila geutanyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh mak sifat Muhammad, sadaq, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Maka Muhammad nyoe uswatun hasanah untuk geutanyoe. Baik nyoe hana teupeue ileumèe, tapi lagèe na droe contoh meunoe lôn peugah. Watèe murit bak meuseujid, bak meunasah, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun lé geutanyoe maha suci Allah. Peue hana suci teuma Allah nyan? Keuneuk peugah. Suci. Meunyoe suci, keupeue tak kurang lé beureutoh mimi dekat suboh watèe murit. Subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun nyan? Maha suci Allah, hana phala, nyan hana teupeue. Nyang keujeuet meunyoe perbuatan tanpa tujuan, sesat huköm jih. Hana boh tujuan kerja. Subhanallah, maha suci Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Hai mi, sigohlom takheun keu nyang maha suci, beusuci geutanyoe ilèe. Beusuci lidah teuh, beusuci até teuh, beusuci pruet teuh, baru takheun keu nyang murit, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brôk, pruet meubrôk baréh. Nyan brôk-brôk kiban, ha? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi teumpat, hana cocok. Geutanyoe watèe tapeugah ileumèe, kon ileumèe ureueng pakai, dia deungon pahala. Nyang lagèe tapeugah duna bukit pahala. Meudeh tapeugah duna, tapeugah lé ureueng pahala, dia gajah, meudeh peugah lé, nyang meunan. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat. Tapi lé pahala 27 derajat. Beutôi, soe peugah salah sinyoe. Na pernah teupeugah lé Teungku Imum ngon soe, lé Teungku ngon soe tajamaah hana pahala 27? Ngon soe tajamaah hana pahala? Kai cerita pahala ngon soe? Ngon Teungku Imum, meuhana guru nyan hana jamaah, Teungku Imum nyan kiban. Kiban Teungku Imum nyan, hana pahala dia kiban. Nyang malém, nyang lé hafai Quran, nyang pasai bacaan, nyan syarat rukun meujeuet nyang Teungku Imum. Syarat rukun ka jeuet dong Teungku Imum. Beuna pahala geutanyoe, mau ka seutôt deungon 27 derajat kiban, cit peugah. Teungku Imum nyan peuet boh sifeuet payah geupaké, sadaq, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumaa, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe Teungku Imum sombong hana gadôh, ria luar biasa, tamak leubeh bak meuruwa, pat pahala 27, cit peugah. Jadi, bèk cerita pahala Allah suruh, maka cerita pahala seolah-olah Tuhan sulet. Kan geupeugah lé Allah, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Soe nyang peubuat saboh geubalah 10. Tapi cara taberbuat kepada Allah, beuteurimong na cara nyoe nyang minta cara. Peue tanyong keu pahala? Peue Tuhan sulet geucok geutanyoe, tanyong deungon kita geutanyoe nyan. cara mempersembahkan jelas. Yang pertama ilmu. Al-amalu bila ilmin, dalam hadis, beramal hana ilmu sesat, belajar. Yang kedua ni, nyoe peulara, lidah bèk dusta, até bèk brôk. Lidah bèk dusta, até bèk brôk, seulamat mak. Kan ibadat sedikit boleh, hana peureulèe le. Ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Teupeu le teuma hana geuteurimong lé Tuhan. Kiban cara? Lidah bèk dusta, até beujroh. Sabab apa lôn peugah meunan? Geutanyoe salah ileumèe, salah alamat, Rasul. Nyang ka jeuet peureulèe lôn peugah bacut. Watèe maté ureueng ka meunoe geujak, Teungku Imum geujak duek bak kubu. Nyoe trok makhluk Tuhan, trok gata dua droe bèk. Khalqin min khalqillah. Hai makhluk Tuhan. Geuteumanyong bak gata treuk bèk tajaweueb deungon lidah nyang faseh, deungon iktikad nyang sahih. Trok nyan geuteumanyong bak gata, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Tajaweueb, "Man nabiyyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatuka?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran lôn." "Ma ikhwanuka?" Jaweueb lé gata, "Ikhwanul muslimin." Habéh geupeurunoe lé Teungku Imum, keupada Teungku Imum, 40 boh langkah beurangkat dari kuburan, trok malaikat dua. Tanyoe hana jak lé ka bukan bingung nyoe. Hana ka makot, buku nyang tho nyang keunoe. Awai ka peugah hana jak lé, trok meurong malaikat. Malaikat nyang dua pakai surat dua ôk. Likot rumoh nyoe. Akan geujok lé malaikat Rakib Atid. Nyoe droe mandum meunjadi udeb, geutuléh mandum lé malaikat. Ka maté keunoe kawan nyang tai kasé, ka maté asai. Ka tanyong. Geumé lé malaikat nyan, trok keunoe keu lôn duek nyoe. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," sesuai dengan Quran geupeugah. "Man nabiyyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatuka?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imam lôn." "Ma ikhwanuka?" Terserah kata. Ikhwanul muslimin, malaikat menjawab juga dari ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Umat Islam saudara lôn, kata malaikat. Nyan na surat dua kali baca apa bunoe ka. Até geujok lé malaikat geubaca. Até udeb ka geutuléh nyoe lagèe nyoe bunoe. Baca. Idéh kali baca sinoe siwat até udeb pah paléh. Ngon ma tameulhô. Ngon cara ma tameuka. Pilah rumoh tamiyueb. Gob kaya susah geutanyoe. Gob susah makin brat kepala geutanyoe. Kali macam-macam tinggi ulang dunia, iri dengki. Nyoe saboh gampông ka hana gèt. Cit kana bak geupeugah ka hana gèt. Sehingga nyoe ka geutuléh. Watèe maté nyan ma ikhwanuka, ikhwanul muslimin. Geupeugah malaikat pun ka peugah, ma ikhwanuka, tuléh. Tong pakai lemah, watèe udeb bui udoe. Geusipak meusak air dulu. Nyan kiban ni, até kalian di kubu dia pun malaikat bak kubu dia ureueng pandai mati ureueng dia peugah. Nyoe kiban cara tateupue até beumeureumpok kiban. Meunyoe ka na ileumèe nyoe nyang peureulèe peugah bak droeneuh mak. Sabab idéh saboh-saboh inong mangat mantong bangsa, asai ka mangat haba ka jeuet buet dah hana neupeu. Lam pondok geubri pengumuman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Qasim bin Sulaiman. Seunang mamak dari dunia. Hai telah berpulang ke rahmatullah. Mak meunyoe rahmatullah tanyoe syeuruga teumpat nyoe. Teuma nyoe na ureueng maté, di peuet inong gob, itak lé ureueng gampông, dua, rahmatullah, syeuruga. Syeuruga tak? Asai ka mangat haba, ka syeuruga nyoe hana masalah laén. Nyang keujeuet nyoe nyang bahaya, dalam leubeh rugi sidroe nyoe. Nyang keujeuet nyoe watèe maté ureueng, dalam teuma, watèe udeb ureueng leubeh. Bak cit nyan 24 jeuem aneuk muda lalée, barokon meulasah watèe puasa peunoh nyan ibeut sampai laôt. Nyoe hana lé, hana masalah lé, jeuem ka mudah cara laén. Asai ka maté ma, dan apa jeuem saboh ikan 15 juta, ya beuet bak ma 12. Nah, nampak na ureueng beuet, ureueng beuet, bak 15 juta, ya beuet. Teuh udeb ma, dan hana beuet, beuet lé. Teuh ka maté, teuh upah lé geutanyoe. Lalu lé laén, nampak kan. Lama na ureueng beuet, malaikat hana jak keunan. Geupike malaikat dari dia Al-Quran, dia dah hana keunan. Karena beda, asai ka maté nyoe hana payah kerja. Asai ka maté nyoe ka macam tu kau, ibu dah jalan ke, minta tu, lepas tu, nanti pecut pula, melihat pula, asik tu. Jadi, ci neubayangkan lé droeneuh salah saboh perbuatan meuringan-ringankan syariat nyang keunan. Beuet hana payah lé, seumayang hana payah lé, dia baju upiah-upiah boh baroe, sampai upah. Putra. Watèe udép lagèe nyoe, mak, maka han tabeuet keudroe. Bila tapeupah lam bak ulèe leubeh göt, na pat tatampai jak nyang hana. Nyoe saya, sapeue dan takeureuja. Seumayang hana payah lé jeuet tapeupah ka taeuh. Meunyoe lagèe nyan ka mangat that urusan. Nyang keujeuet asai ka mangat mantong, ka jeuet asai ka mangat haba, buet hana masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang sebenar jih, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Kan telah berpulang dalam Allah. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Kan tapeubeunakan nyang biasa, tapeubiasakan nyang benar. Kan tapeubiasakan nyang benar, tapeubenarkan nyang biasa. Nyang biasa, asai ka salah, ka salah. Hana masalah, penting tapeubiasa nyang benar. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Ci neuhadap, ci neupeulajari, dan milik Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lôn tanyong nyoe atra Allah? Nyoe. Meunyoe hana kalam Tuhan, Teungku Kasim hana jeuet peugah haba ngon droe. Meunyoe hana basar Tuhan, Teungku Kasim hana jeuet ngon droe. Meunyoe hana ilmu Tuhan, Teungku Kasim hana jeuet peusapeue. Meuhana kudrah Tuhan, Teungku Kasim hana trok keunoe. Meunyoe hana iradah Tuhan, hana program geujak keunoe. Meunyoe meunan kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, atra Tuhan. Innalillah, milik Allah. Geujok pulang lé Allah. Geutarek asai. Teuéh lom ateueh teumpat éh, ateueh peuntas nyoe. Nyoe teuéh malam nyoe inoe. Babah seurah hana jeuet lé lôn meututoe, kalam ka geujok lé Allah pulang. Mata teungeut hana lôn kalon droe. Teunaga teuga hana lé kudrah lôn ka geujok pulang lé Allah. Iradah inong tadi sampoe lôn hana meukeusut. Ilmu di Arab bak beuet hana teupeue lé. Mé sama lôn hana guna sapeue lé. Innalillah, milik Allah ka geujok pulang lé Allah. Lôn teubareng ateueh teumpat éh droe, ateueh peuntas nyoe. Lôn nyoe, dari peue? Dari tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanah geuculok keudeh lam tanoh biasa. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe mak nyang peureulèe peugah kon haba, peureulèe beulagak perbuatan dunia. Jadi, geutanyoe selalu tapeugah, "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara." Meunyoe hana ilmu lhèe boh, bèk tapeugah coba-coba peugah, lôn buka bacut mi sejarah. Nyang teungoh beugöt keudroe, kadang dua bak Tuhan geuh. Kadang awai lôn malèe, kadang awai droe. Ilôn 74 kaum, bèk pikir kiamat. Nyang di ureueng nyang ka teungoh keu kiamat. Geudeungoe ka beureutoh donya, nyan ka kiamat. Geudeungoe ya Allah, Palestina iko Yahudi, peuleueh Yahudi nyang ka kiamat. Geudeungoe ka iteubiet i laôt keudeh nyan pih ka kiamat. Cit keu kiamat saja keunan. Keumaté keuh meudroe keunan. Soe awai kiamat hana maté, di situ dah. Tapi keu kiamat keunan. Ingat teuka mantong kiamat ni, sidroe boh tanda nyang rayeuk gohlom lahé lam donya nyoe. Keucuali ka iteubiet binatang lam tanoh, ka iteubiet asap dukhan, ka tuwoe di Sungai Aipet Turki, ka iteubiet gunong lhèe boh, ka lahé Ya'juj Ma'juj, nyan barô 10 boh nyan, trép teuka mantong. Nyang bèk salah, wajéb iman ngon geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang geukheun uleh Nabi. Miseue neupeugah asoe kubu di si kafé, ureueng maksiet nyang ka taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat uroe teuka dan uroe keusudahan huru-hara. Uleh deungon jurana bintang mahmud langèt geuncang bohong meuringang meuboh-boh. Suroh Tuhan Isa sangkai kala bak watèe nyan. Langèt ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langèt dan bumoe. Khalaqa surah wal suri, bukan saboh surah. Ia dah asal ayat sila boh beneran. Jok malaikat turun ke. Nyang neupike, droe maté ngon na pernah neupike. Jadi, mi dan sekalian asoe syurga, nyoe peureulèe lôn peugah, sabab lôn 74 kaum kadang si maté teusingoh. Kadang doa lôn payah, nyoe 74 kaum hana payah doa banyak. Lagèe ureueng inong raya pruet buleuen-buleuen, pun doa, doa lidah buleuen. Ami pruet buleuen ka preh lahé, kadang pun doa. 74 mi ka preh maté, kadang pun doa. Dan doa pih hana diterima oleh Tuhan. Mambek dan doa, hana geubi Tuhan kali geubi hana, meunyoe geubi doa oleh Tuhan, ipa nyang ka buya, ipa leumpur lam padé lam dam. Timbang Jawa lam dam, tapi lam dam. Ureueng pulang padé dengan doa, mungkin kena kacrah, ibu baca. Ureueng pulang baca, pi ureueng malam, ureueng baik udin, ya Allah, capi kali. Mami terima doa di Tuhan bilang yang ka buya, yang peugah cara, mereka orang yang capi kau. Meunyoe geuteurimong doa, kan lé doa, hana maté ulôn keudroe, lé baca doa Allahumma tawwil umurana, insya Allah. Oke. Mabèk tameudoa, hanjeuet han tameudoa. Peurintah Allah, "Ud'ullah yas'alkum," lakèe na kubri keu Tuhan. Pi urusan Allah Taala. Nyang leubeh keinginan Tuhan, bukan keinginan geutanyoe. Nyoe keinginan nyoe, di tu macam. Nyang keujeuet bila sekarang maka Tuhan geupeugah, "Musém nyoe ujeuen, musém nyoe krueng." Ka pula, nyang pula. Alhamdulillah, ada di atas Tuhan. Bèk salah, nyang keujeuet bila sekalian masuk syurga, ata mandum kana di azali. Ka peugah kali lé ujeuen, lé ureueng ujeuen di laôt. Wangi, wangi, itu kali di keureudoh, muka tadi mana kata keureudoh ucap di ujeuen. Nyang lagèe nyan bahasa, kan cenderung 20 pun dia mana ujeuen, pun ka bejo di laôt, mana pepe lagèe wangi. Peurintah Allah bak Mikail nyang geupeugah, kami. Meunyoe meunan, nyang peureulèe buah baroe keu ilmu, kadang maté keu sinoe, nak jroh. Sabab mandum peureulèe keu syeuruga. Hana ureueng hana nyang peugah mandum keu syeuruga peureulèe. Lhèe droe ureueng di syeuruga lé Allah. Umat Nabi Muhammad pih kon ureueng laén. Oh, nyan dia meunyebat syafaat Nabi merupakan syeuruga. Jadi, nyoe masalah ulôn nyoe menyangkut ngon syeuruga, nyan meutabri dua berita. Dia untuk dia kau yang ulôn. Ni tu. Nyan dia pikir yang mana ulôn peugah ilmu. Ulama aja pakai kena peugah ilmu. Nyan bak Quran, "Iqra, iqra, iqra." Keunan baca iqra. Iqra nyan baca. Baca bak Quran, beuet bak alam. Meunyoe leubeut bak Quran, nyan tu bak ilmu. Sabab nyan Quran nyan peutunjuk huda linnas, peutunjuk manusia. Lagèe contoh, mudah neujak lôn peuteuh lagu, peutunjuk Medan, peutunjuk Banda Aceh. Neudang juga peutunjuk, meureumpok lôn neujak awak, neujak Medan, nyang tah-tah, hai tah-tah, teuma neujak Medan, neujak dari motor, hai peudong bak peutunjuk, peudong juga peutunjuk. Dong, bak nyang peutunjuk, dong ini. Jadi Quran peutunjuk, iya, aku dah bak Quran tu. Iqra, baca Quran, beuet bak alam yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan kamu. Pelajaran bak alam, baca bak Quran. Jadi kiban di teman, neuék moto nyang diseutôt peutunjuk. Bèk jak wék ulôn lah, beuladi, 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 beuladi tu. Bèk salah. Jadi, neumita ulama nyang tahu dalam Quran, atau bak ilmu. Bak di ureueng nyan peugah hana payah ulama, mengaji cuma hana ulama je ureueng. Karena ia pun, nyang dia makai bèk difitnah ureueng, bèk salah. Jadi, kami bèk Meunyoe meunan ilmu ni lhèe boh lam agama. Fiqah, tauhid, tasawuf. Nyoe hana meurumpok Ikhwanul Muslimin. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, batil, wajib, sunat. Nyan fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan. Ka jidri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Peurumoh ureueng nyoe tali lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid, tarek diri, ka jidri. Peurumoh lôn peukaru lé gob kiban beungèh. Hana lé peukaru. Péng mak lam dompet 100 juta, rhot lôn cok rusak lé. Ci meunyoe péng lôn icok lé gob hana pulang, weueh até beungèh, lôn hôi mak nyoe pat péng pulang. Nyoe tauhid ka jidri. Nyang keulhèe trok bak ilmu tasawuf. Sabai jih mi kan, nyoe ka lhèe boh hana saban-saban ilmu, nyoe saban kan hana boh lé, boh meunan. Sempurna ilmu limong, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Tajak meuratéb bak ureueng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Rayeuk jeuem beuimeum, beukasui la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh yue peubigoe hana beutôi. Hana trok bak Tuhan katanya. Peureulèe trok bak Tuhan ni, oh ka meuratéb nyang keujeuet beuna ilmu, al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Nyoe beuna, nyoe pat pusat. Nyoe beuna, nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La nyoe pat, ilaha keunoe, illa keunoe, Allah nyoe pat. Nyoe Allah keunoe. Sabab inoe Allah nyoe. Qalbul mu'minin baitullah. Idanyoe ka meunan, sampai dah beuna dah Jawa dah. Ureueng inong ka gabuk Jawa dah, Jawa ini kamu dah Jawa, mungkin bajai dah daya ini. Gabuk ureueng Jawa dah ini. Nah, mi trok keudeh tajak wara, "Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau." Tajak u Tanah Suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah, lôn beusuci sinoe ilèe barô beurangkat. Nyan peungeurtian ureueng gampông, ureueng geutanyoe, asai woe ilèe gampông desa. Aku baca gadée, sinoe dia. Untuk keudeh jak piléh aneuk batèe bubena, carông jih, bak TV taeu lempar jumrah, lempar jumrah. Bubena batèe carông jih, meucabot purée hana piôh bubena batèe. Nyan jén di Arab, jén syariat, leukoh takue Ismail lé Ibrahim, diganggu lé Iblih. Geurông ngon batèe, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, iduek bak syariat Muhammad, rukun Islam nyang keulimong. Beudeumi Allah lôn hana geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Hakikat jén kon di Arab ni, pasti maséng-maséng teuh namong dua boh sapo. Dua nan jroh di 15 lagèe nyang pai dua. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, riya, teukabô, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pai dua di Arab, peue nyoe bak droe, meunyoe bak droe jeuet. Lam até kan? Mang nyang lam até kubu deh darong jih. Até buleuen haji cok batèe bubena, muka meusigit nyong kau nyong leher lagi urat hati dia mati. Ini kenapa dah? Nyang dia dia sampai tu memang mat boh. Ya, naik semayang mat boh lucu lah. Nyang dia mat boh baru ni ilmu benar. Jadi menol benar. Kan? Jadi la ilaha illa Allah. Jadi, meunyoe pakon teuma inoe teumpat, teuh teuma rakyat. Terminal moto ipeugah dalam bak binéh jalan. Ibeudôh moto Kurnia dari Lhokseumawe, jak u Medan, trok bak dalam, pihak peristiwa keunoe ureueng boh di adong, di na ureueng laén di peugah. Kon bak terminal, meunyoe hana idong bak terminal, hana idong ngon sewa. Nyang meunan peumahaman jih ilmu, nyang ka jeuet beuna ilmu nyan. Jadi, fiqah tauhid tasawuf nyoe, nyoe fiqah nyoe geukheun syariat. Tauhid geukheun hakikat. Tasawuf geukheun makrifat. Watèe trok ilmu geutanyoe bak tasawuf, nyoe disinoe baru bangkit rasa. Nyoe inoe bak tasawuf baru bangkit rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Rasa hai seumeungeut, nyang seumeungeut babah, jaroe, gaki. Jadi laôt ka meutima, dipèn 1 juta, barang nyang tabeue-tabeue. Tabeue nyang baik laôt tabeue. Nyang tabeue babah nyang kai dipèn. Rasa nyang tabeue-tabeue di peugah. Ada itamah lam pèn rasa hai tabeue-tabeue. Bak Nabi na rasul hana dusta. Bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watèe trok bak ilmu tasawuf umi, nyoe inoe baru bangkit rasa. Óh ka bangkit rasa, lôn pajoh caki lé droeneuh rasa keu lôn. Lôn pajoh lé lôn rasa keu lôn. Ban saboh gampông Batèe Gajah, Teupin Gajah pajoh caki. Ban saboh gampông Teupin Gajah rasa keu lôn. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Saban rasa lôn ngon rasa droeneuh. Óh ka bangkit rasa, ka trok bak tasawuf, ka bangkit rasa. Barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cukét droeneuh mak, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn tulông droeneuh mak, meutulông lôn. Nyoe nyang geumaksud dalam agama Islam. Ma ikhwanuka, ikhwanul muslimin. Jawablah oleh kita bersama. Tapi meunyoe mantong udeb lagèe nyoe keujadian, satu sama lain dengki, iri, benci, peue dia peugah malaikat bak kuburan, jipeugah. Nyoe kiban cara tapeulaku mak. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, nyoe ék tabimbing ureueng Aceh nyang lagèe nyoe, Aceh kembali kepada dasar. Pakon lôn peugah, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang pih saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban. Kuat agama ngon ulama han teumeureunaw. Huköm adé dan bebadi nyang ureueng nyang peuti Quran suci keu pedoman. Ureueng Aceh iktikad, ureueng Aceh beumeusaboh satu akidah. Urusan peureté pemilu silakan. Bèk nyoe pakai ngat nyan. Di awak nyan biasa kaum muslim muslim ka teumah. Jadi situlah awak politik lagèe nyan. Saya kaum muslim muslim ka teumah teupluh di awak nyan. Awak nyan habéh nyan tipak hana peureulèe. Peureulèe tangan nyang teumu amla. Peureulèe umpang watèe bu padi. Peureulèe rakyat watèe pemilihan. Awak nyan ipe kaca-kaca moto ya pak kamu hana peureulèe. Mampu dah aku mikir, cuma peugah. Nyang keujeuet lé nyan, teungku nyang bèk paké-paké, nyang urusan piléh-piléh tu. Ambil lagi barosa nyang paké ureueng masalah piléh presiden, dong piléh Prabowo, dong piléh Jokowi ka ada wahai. Meunyoe balong, dia lawan apa yang pilih. Peue belom ka meunan, boh Prabowo meunan Kopassus, 1867 droe ureueng Aceh hana ngomong manyét tak tengok. Buta cinta. Ureueng Aceh ureueng nyan ka kuma dengan ipoh ya, entah yang mana mereka tak kain sampai dia punya. Turun tu orang di depan ni. Bukan tak ada pilih, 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 pilih. Mantong dia pilih, kita pilih, pilih, kai, kita pilih, yang pilih, pilih, pilih. Ya, pilih dulu aku ada rumah, apa yang dulu ada? Baik, mau pakai orangnya, pilih pegang. Nyoe nyang paléng peugah, paléng na peugah nyan. Nyang keuh kaum muslimin berbahagia, ureueng Aceh beumeusaboh. Di rumoh na limong, limong peuleh dua aneuk. Nyan, tapi dia hak dituntut oleh Allah, hukum Islam, dia tapi nyang baik, tapi nyang peugah beutôi-beutôi bak politik nyan, kawan. Limong boh partai politik uroe nyoe di Indonesia nyang kana lam parlemen di Jakarta, limong boh partai politik uroe nyoe nyang kana lam parlemen di Jakarta, setuju dipeugah undang-undang LGBT. Nyoe na lhèe boh partai barô nyoe, meunyoe leupah awaknyan lhèe boh dalam parlemen, jumlah lapan. Nyoe awaknyan setuju juga. Nyoe luwa na lhèe, dalam na limong, jumlah lapan. Setuju peugah undang-undang LGBT. Na teupeu mak undang-undang LGBT nyan? Jeuet meukawen agam-agam, jeuet meunigah inong-inong. Nyoe setuju undang-undang nyoe. Nyoe watèe jeuet undang-undang nyoe, tapeugah droe lawan polisi dan ikeu tukang poh geutanyoe. Tambah lanjut melanggar undang-undang. Bèk salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn nyoe hati-hati. Hana kudiak seumiké ka, sabab nyoe ureueng Islam nyoe ka abéh mabök ngon péng. Asai péng nyan hari tanyoe pakèk kupiah, pakèk bajèe kuku, ija-ija pada ku, pada jih tina toleng. Rata pesantren teuma, kiai-kiai jeuem jaroe, balek-balek. Sabab péng moto berkah. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, peue nyang harôh tapeugah. Bèk tapeugah maknanya. Di Aceh hana masalah, hana tapeugah nyan. Bèk salah. Ilôn hana masalah, ilôn peugah. Leuji kok, kaki kok, idroe, kaki idroe, aku lah teulagak. Ureueng jih peue idroe, ipoh. Hana masalah, bah ipoh. Nang maté, ada si maté, baik dia pergi. Tapeugah, baik tapeugah nyan. Ureueng pih meunan bèk konflik lé, meutaturi lawan dan kawan. Fala ta'budil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi. Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe bapak. Uroe jih na meu tanyoe. Bèk salah, meunyoe konflik, Papua konflik, Aceh konflik. Pi Papua jih hana jitimbak ureueng meurangkau, polisi lé maté, brimob jitimbak lé awaknyan. Tanyoe di Aceh, ulôn mau pigah. Beda kok mantong bèk salah. Jadi, maka lôn peugah geutanyoe, gadoh ingat lom. Tapeugah tujuan bangsa, bangsa laén. Nyoe kaum muslimin berbahagia, salah beuneueng bau pruet, salah buet bau punca. Umang na ateueh ureueng na peutuah, meunyoe khe bak teuka ngon buet bak sampai bisa. Jadi, meunan sekalian, meunyoe meunan geutanyoe umat Islam nyoe mak, beubeusaboh di hati ureueng Islam mandum, insya Allah satu saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar ulama singoh akan lahé nyang benar-benar, nyang meunan sekalian, nyang peutimang umat. Sabab meunoe lôn peugah, kan? Nyang meunoe lôn peugah dua. Bèk na lam beunak pikeran droeneuh Nabi Muhammad gasien. Hana gasien Nabi. Meunyoe na ureueng peugah Nabi gasien, berarti ureueng nyan pungo. Sabab meunoe lôn peugah, donya langèt atra Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana karena gata Muhammad, hana lôn peugah sapeue keu Allah. Dari peue geupeugah, cit peugah siap. Geupeugah donya, langèt, beuh, di dalam, bintang, berlian, semuanya dari peue geupeugah? Dari Nur Muhammad. Kiban tapeugah Nabi gasien, ya? Nabi kon gasien, 20 boh unta nyang jom lé Habib bin Malik geutulah. Meunyoe Nabi gasien kon geucok kamoe 20 boh unta. Geutulah geutulah. Bahkan geutulah. Mata uroe jih geupeudong lé Nabi. Lhèe jeuem geupeudong mata uroe watèe geuitan nyan lé Habib bin Malik keu Nabi Muhammad. Lhèe jeuem mata uroe geupeudong. Abu Jahal geupeudong lalu. Mata uroe jih buleuen jih geuplah dua. Geupeurintah treun-treun lam sampai lhèe geutamong kiban dah Nabi geupeudong. Jadi Nabi ka gasien mah. Nabi mak dan sekalian watèe jak jeuem han geutueng, kon Nabi gasien, bèk salah. Meunyoe gasien ka geucok. Geupeugah lé Nabi geutanyoe, "Ad-dunya maitun, donya nyoe bangké. Faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta dunia, fahuwa kalbun asir." Ureueng cinta dunia mi ingin hidup mewah, kumpul harta banyak-banyak, halal haram hana pike. Lheueh seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haraman, amin." Jinoe kalon pejabat-pejabat nyang kaya, nyang kayue ureueng kaya, keuban droe nyang kaya, pejabat sidroe, tapi lembu-lembu sidroe nyang kaya. Nyang gasien, nyang rakyat, susah makin makin. Nyang kaya awak nyan hinoe bèk peugah jok ureueng laén. Keuchik mantong kaya lam gampông. Abang laén dijumpai Jokowi dicontoh. Keuchik gampông lôn nyang keuchik, mak dua petaka, ayah bendahara, ada polsek kareh, geupiléh ureueng bangai dalam gampông dua puluh. Tapi hidup pengen. Lôn pilih baca doa, Allahumma amin. Memang kaya dia abu, mau dia peugah dengan jaga warak, kata kaya reda berdosa Allah. Nyan dia abu. Meunyoe ada péng di abu, péng wara, meunyoe jadi, katanya barokah meusilok Jepang, kata. Nyoe ka na toko, ka na sawét, ka na galon, ka na rumoh. Toko taku kali kena jai ni. Nyan ada péng wara, wara ya utang, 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 utang. Nyan dia mak kepada suatu toko, tak ada jumpa. Jadi, hadirin yang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga, Nabi geupeugah begitu. Pakon han geuturi Nabi? Sabab bèk cinta dunia. Geutanyoe han geubri cinta dunia. Meunyoe cinta dunia, asèe geupeugah. Meunan jeuet kaya lam Islam, jeuet. Sipeuleueh beukaya lam Islam. Harta dari mana, kau bawa ke mana? Dia dulu. Nyan inoe takalon nangko dirayakan hari besar Islam lagèe nyoe, disantun aneuk yatim di ureueng gampông. Bila neupeugah, kan hak ureueng gampông nyan. Undang-Undang Dasar 45 ayat keempat, aneuk yatim piatu, fakir miskin dibantu oleh negara. Tapi ternyata nyang bantu ureueng gasien fakir miskin ureueng gampông uroe nyoe. Hak-hak pemerintah nyan. Nyang keujeuet watèe peugah lé awak nyoe padum kan, ya Allah, bana Aceh, u Jakarta, komentar lôn Teungku Kasim Meukah Ubai. Maknanya lôn dakwah meugabung Teungku Kasim Meukah Ubai. Nyoe Malaysia tanggal 28, 29, lhèe dua malam di Malaysia. Di undangan. Nyoe luwai meulabu singoh keudeh. Teungku Kasim Meukah Ubai. Ya, dudoe susah teuh dulu. Macam mana buka kamu peugah droe Meukah Ubai? Ingat lom ujeuen keu susah that teuma dari lahé belom Meukah Ubai putra nyan. Jadi Meukah Ubai lam pandangan ureueng gampông teudeungoe hina ureueng Meukah Ubai. Padahai dokto kon bah cinta belom beli dari Meukah. Ubat, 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 belom beli, apakah hana hina? Nyai pada lembu berbeda ada ubat. Ubat entah, putra hina. Jadi, lôn peugah hana peue-peue, hana hina. Buet tapeubuet hana hina. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Lôn bri jeuet, lôn bri buka. Jadi, buet tapeubuet nyan buet Allah bri ni, hana hina. Nyang hina lôn pandangan ureueng pat hina. Gasien hana péng. Nyang reunah hina nyoe kon bak bu, kon bak bu. Neuboh nan droeneuh aneuk watèe bu jak u teungku-teungku, boh teungku kaméng, boh nan Abdullah, boh nan. Teungku nyang boh nan Abdullah. Watèe rayeuk nyang na péng jadi aku deh, banyak ija, itulah tu. Watèe dua, nek lah itu. Geuboh nan limong di Ismail. Tajak u Seunondong dan sepuh nyang hana péng, tajak, dia uli, dia uli main. Watèe dua, nek. Tapi dah kita baru di Jawa, dia dulu sebarang tu, dia bilang tajak tu. Jauh ureueng bak ureueng pi, atai main mau. Tapi meunyoe laba ini, kamoe dah bedai, kamoe jijik, kamoe boleh jalan-jalan, ureueng dah dari ureueng yang lé, pemain main laba. Kamoe buka pintu, buka ke sayur salah, dia masuk nonton. Dijaweueb ureueng seumayang, "Tasya Ismail Mauni, tanda juri ko mama kharab lengkap." Nyan, hina tanyoe awak hana péng, mak, péng salah. Jadi, lôn hina ureueng hana péng, Meukah Ubai. Ada ibu salah Meukah Ubai. Ibu lagi tak sulit, sulit kena macam Meukah Ubai. Nyang sulit kena macam Meukah Ubai, nah, ureueng imum masjid tu sulit kena. Panitia masjid leupah jai sulit kena. Nyang jaga sulit. Ureueng seumeubeuet lam kampung dum sulit. Aneuk miet sidroe buka proposal satu. Ayo kan bupati lapangan, aneuk miet laén dia pinjam, dia pedang kena. Nyang hana sulit tu. Sulit, banyak itu sulit kan. Nyang keujieb minum beugaji, teugantung pribadi ureueng beusalah. Nyang meusalah itu sulit-sulit, nyang lagèe tsunami Aceh baroesa. Dalam maté ureueng meukeubah ureueng Islam. Nyang cok manyét ureueng kafé, peugah rumoh ureueng kafé, ibu raja ureueng kafé. Cit neusadari kaji dalam diri droe. Pinah manyét Aceh ureueng kafé, peugah rumoh Aceh ureueng kafé, ibu raja ureueng kafé. Cit neusadari soe geuh buet kafé nyang boleh. Nyang han jeuet peugah geuh kafé na Islam, murtad. Tapi meunyoe buet jih meunan mantong geuh buet jih, kalau murtad, meungon buet mantong geuh buet mantong. Buet hana pernah pajoh ék, karena ék teupeue buah ék. Asai kiamat donya hai peujogo gigi, karena ék dukon-dukon bui nyan jawab nyan. Kai terima kan anda? Bui hai peujogo dukon bui, dia hai peujogo gigi dukon bui. Kalian bantah ini, apa insya Allah, Allah, Allah. Ada yakin barang bui, betul, apa paling ini? Cuba lah. Meucalon di nama calon bui nyang keudéh di bui, 10 boh nyan, 10 boh di bui. Nyang lhèe boh nyan, rab taboh di bui. Mangko bukan nyoe, mangko bukan nyoe. Nyang lhèe boh nyan. Meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, nyang peureulèe peugah bak mak, Nabi kon gasien. Geutulak lé Nabi karena geupeugah mi, "Ad-dunya maitun," donya bangké, "faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta dunia, "fahuwa kalbun." Watèe trok ya jeuet lé Habib bin Malik keu Nabi geutulak. Pakon Nabi geutulak? Karena ka lheueh geupeuingat geutanyoe. "Ibda binafsika, summa biman taqulu. Ibda binafsika, summa biman taqulu." Sigohlom tayue gob, tapeubuet droe ilèe. Nak meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nah, jadi contoh barang. Geutanyoe nyoe kon lagèe nyan ni. Watèe puasa, rata gampông tapeugah, Nabi buka puasa, di aneuk rumoh tiga lhèe sunat. Tajak keudéh tapeugah, Nabi buka puasa sunat, aneuk rumoh tiga lhèe sunat. Ho nyang tajak tapeugah, Nabi buka puasa, di aneuk rumoh tiga lhèe sunat. Oh, tajak rumoh ureueng peugah nyan teuh murit, 2 meter meja peunoh barang di ateueh meja. Nyan na nyang geubri. Tina aneuk rumoh geutanyoe, tina aneuk rumoh geutanyoe. Nyoe lahé lam hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Hanjeuet lé suri teulada. Kui bak lé ulôn, cit hana mulai kadang buet nyan, nyang penting haba nyan buet, nyang haba geuh bahasa dia cok, udah mengenai asai. Nyang peugah nyan asai, bahasa dia cok. Jadi ini bèk meunan cara bahasa. Jadi bandum nyang beujeuet uswatun hasanah, setidak-tidaknya kepada aneuk dan keluarga ateueh rumoh. Óh tayue aneuk seumayang, geutanyoe beuna seumayang. Nyan ban cara teujadi. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan nyoe geutanyoe tapeuingat lahé Nabi malam nyoe mi, geutanyoe taharap rida Allah sinoe. Sabab Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe jipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syafaat di yaumil qiyamah sinoe. Sabab inoe geupeugah hanjeuet meuseulaweuet. Meunyoe lôn buka masalah hanjeuet meuseulaweuet, sumber dasar pertama cerita lôn buka bunoe, tapi han sép watèe lôn buka masalah Wahabi. Sabab Wahabi ngon Muhammadiyah hana saban. Muhammadiyah Ahlussunnah, Wahabi kon Ahlussunnah. Wahabi, Wahabi, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kon Wahabi, Muhammadiyah, kon Muhammadiyah, Wahabi. Buta peuturi ada yang bercampur majlis seumayang lapan rakaat. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah sih, mai nyang balong di ureueng pai Ibrahim Hamzah. Kamoe ida kamoe deungoe droeneuh haba teungku. Tapi kamoe Muhammadiyah, kiban baru droeneuh Muhammadiyah. Hana lôn deungoe, lôn deungoe bukan na Muhammad, Muhammadiyah petunjuk, Muhammadiyah ureueng kerja petunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot Nabi, di ikot Nabi, Ahlussunnah kerja Nabi Muhammadiyah. Mai ileumèe, ileumèe saban, Quran saban, Nabi saban, Tuhan saban, saban ileumèe. Nyan saban pakai nyang pakai ureueng, nyang pakai wah, ileumèe, ileumèe itu. Bukti-bukti meunoe ka lôn saboh sikula. Meunyoe ka jeuet keu menteri hewan, lôn mantong ka ubah. Meureumpok ka, "Assalamualaikum, menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi pèng, kabi bu, kabi kupi-kupi, lôn ka jeuet keu menteri hewan. Meureumpok saboh sinan, "Assalamualaikum, menteri asèe." Nyan kabi pèng, kabi pèng. Oh, nyan putroe menteri belah nyan, ka keu menteri hewan, hana beungèh, ka keu menteri asèe beungèh. Peue asèe nyan ka hewan, peue hewan nyan ureueng asèe dalam. Jadi, ureueng meupaké wah ileumèe, dari ureueng na gampông saboh di awak Arab jeuet basa Portugis, di Portugis jeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah nyoe, kai meuleuh dua. Terus ulama nyang na ileumèe, peue paké dari lam. Kan meunan Abu, jih peugah lam, peugah noe, bandua jih paké. Lam bahasa Arab tidak, noe bahasa Portugis tidak. Boh juga punya lam noe, gampông tidak-tidak. Hana paké lé kan? Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet, nyoe hana keuseumpatan lôn peugah bacut masalah Palestina. Terjadilah nanggroe Wahabi sideh kaum ni. Keubanyang peugah lôn peugah lé bak droeneuh, nyan na ureueng peugah bak lôn padub hanjeuet bèk neupatéh. Sabab nyan na dilakukan oleh para ulama nyang geupeugah pertama lé Ayyub, Salahuddin Ayyubi. Kaum muslimin, meunyoe meuseulaweuet geupeugah hanjeuet bèk deungoe. Malaikat Tuhan meuseulaweuet ulôn kamoe kurang nyan, hana jeuet keu hana. Nyang bèk gampang-gampang. Kemudian, mi dan ayah sekalian, aneuk neujok bak pendidikan agama, supaya aneuk nyoe berlaku untuk droe bagi kaum laku nanti nyoe. Sabab jih sabu tamah le laju-laju. Limong droe ureueng di Indonesia peugah baru geuh hukum. Yang pertama polisi, yang kedua hakim, yang kelima jaksa, yang keempat pengacara, yang kelima penjara. Nah, nyang limong droe nyoe hana göt, maka hana göt hukum. Inan lé droe lé polisi, droe hakim, na lé pasai, pasai brat, pasai ringan. Nyoe leupeng, pasai ringan, nyoe leupeng, pasai sedang. Hana sagai, pasai brat, gitu. Nyang polisi jidroe beutôi, meulok lom ngon narkoba, meulok polisi lom, diproses polisi, droe meudeh, baju pèng lé hakim. Pakai droe paling kui ke polisi, tapi pakai baju pèng lé baju limbu nyan. Nyang ka hana göt, nyang untuk di dalam penjara meunan cit, pakai pèng acara, tulis pengacara, tabaca pèng acara, ya. Hana pèng acara. Jadi, peureulèe mi dan ayah sekalian, taleueng doa bacut, talakèe doa bacut, karena hana nyang peureulèe, nyoe seudeukah 600 ribèe rupiah nyang meurumpok meunyoe baroe. Jadi, tabaca doa bacut mi dan ayah sekalian, doa Sulhul Mukminin, doa sejahtera ureueng mukmin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat ya mujibas sayyi'at ya rabbal alamin. Allahumma tawwil umrana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa ahsin riqabana wa ila khairi qaribana wa ahsin qadana fid dini wad dunya wa azabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa masyayikhina wa sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Makoma keu lôn leubeh kureueng lé sapeue lôn peugah akan cit salah. Hablum minan nas, hubungan manusia, bak droe lakèe meu'ah, hablum minallah, bak Allah lakèe amphon. Jadi, karena tanyoe hana teuntèe maté singoh beusami, beuseulamat iman bak Nabi Allah, atawa beurumpok ngon Allah singoh, beuneubri syeuruga Allah kepada yang bersama. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.